arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gül Erçolak. Kariyer Talk serimizin yeni konuğu Future Bright kurucusu Akan Abdullah. Hoş geldiniz Akan Bey. Hoş bulduk. Nasılsınız? Siz hoş geldiniz aslında. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyiyim valla, teşekkür ederim. Siz de nasılsınız? Biz de iyiyiz, teşekkürler. Teklifimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Öncelikle ben sizi tanımak istiyorum biraz. Kendinizi biraz tanıtırsanız. Araştırmacı olarak başladım hayatıma. Sonra uzun yıllar reklam dünyasında çalıştım. Stratejinin başındaydım. Sonra global bir pozisyonum vardı. Bu ajansın global strateji ofisinin 12 tane stratejisinden bir tanesiydim. Sonra bu arada bayağı böyle üniversitelerde ders verdim. Bahçeşehir Üniversitesi'nde ders verdim. Ders verdim. Şimdi Bilgi Üniversitesi'ndeyim. Sonra şirketi kurdum 7-8 yıl önce. Şu anda Future Bright grubun kurucularından birisi olarak hayatıma devam ediyorum. Future Bright grubun içinde de 5 tane şirket var. 140 kişilik bir ekibiz biz şu anda. Aslında veri odaklı bir strateji şirketi diyebilirim temelde. İşin veri araştırma tarafı da var, işin neuroscience tarafı da var, işin strateji tarafı da var. Aslında bir taraftan konuşmacıyım, bir taraftan sürekli sahnelerde bir şeyler anlatıyorum. Ama temelde stratejiden anlayan bir veri uzmanıyım diyebilir. Bir nevi araştırmacı gibi. Araştırmacı tabii yani. Ama bütün araştırmacılar stratejiden anlar diyemem açıkçası. Strateji yapan bir veri uzmanıyım diyebilirim. Görücüyüm yani en temelde yani bu soğuk verilerden duygu bulmaya çalışan kişi. Ben sorulara başlamak istiyorum hemen. Gelecekte kariyer planlamasında hangi meslekler ön plana çıkacak ya da oluşacak ve yeni oluşan mesleklerde kariyer planlamamızı nasıl yapacağız? İşte hangi meslekler, herkesin söylediğini söyleyeceğim. Söylemek istemiyorum çünkü hiç kimse bilmiyor aslında. Bir sürü şeyler geliyor. Her sene trendlerde işte meslekler sayılıyor ama temeli, kökünü söylemek istiyorum. Tabii ki yapay zeka, veri odaklı meslekler öne çıkacaklar ama ben onun da çok da önemli olmadığını, çok böyle yukarıdan anlattığımızı düşünüyorum. Ben duygunun önemli olduğu her şeyin öne çıkacağını düşünüyorum. Çünkü şöyle düşün, bir yapay zeka şeyine doğru gidiyoruz, devrimine doğru gidiyoruz. Big Data zaten yol aldı ama yapay zeka hala gelmedi. Hepimizin ağzında duran bir kavram da şöyle söyleyeyim, hala yok ortalıkta ama geliyor. Şimdi bu yapay zeka ne yapacak? Monolitik dediğimiz tek yönlü olan işlerin hepsini yapar hale gelecek. Ama neyi yapamayacak sorusunu sormamız gerekiyor çünkü o bizim mesleğimiz olacak. Yapay zekanın yapamadığı hiçbir şey eşittir bizim meslekler. Peki ne yapamayacak doğru düzgün? Entegre bir şey okumak, duyguları anlayabilmek, daha derin düşünebilmek. Bunun içine onu söyleyeceğim. Yani ben pazarlamacının da sanat bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü eğer bu makineye karşı bu savaşı kazanmak istiyorsan öncelikle onun yapamayacağı şey olan entegre düşünmeyi sağlaman lazım. Şimdi şöyle bir örnek vereyim daha basit olsun diye. Gelecekte ekonomiden mezun olup da ekonomist olamayacağız. Yani o bir monolitik, tek yönden. Monolitik ne demek? Bir işe tek yönden bakmak. O benim zamanımda ben şanslıydım. Biz dijital dünyaya doğmadık. Siz mesela dijital dünyaya doğdunuz. Biz düştük dijital dünyaya. Dolayısıyla biz bu monolitik mesleklere sahip olan belki de son jenerasyonuz. Siz öyle olamayacaksınız. Çünkü monolitik olan her şeyi, tek yönlü olan her şeyi bir makine yapabilecek. Makine ne yapamayacak? Senin entegre ettiğin her şeyi yapamayacak. Şimdi bu ne demek? Sen meslek olarak ne yapıyorsan yap, sanattan anlamak zorunda olacaksın. Antropolojiden anlamak zorunda olacaksın, sinir bilimden anlamak zorunda olacaksın. Jenerik hiçbir şey yapamayacaksın. Bildiğin yaratıcı olmak zorunda olacaksın. Dolayısıyla tüm bunların entegrasyonu olan o mesleğin ismi ne olacak tam olarak bilmiyorum ama birazcık böyle duygu okuyucuları dünyasında biz de var olacağız. Yani ben gibi görüyorum, bu piramidin insanlık makinenin önünde savaşı kaybetmeyecek, üste çıkacak. Bazı işleri makinelere teslim edeceğiz ve biz daha üstteki işleri, daha duygusal, daha derinlik isteyen işleri yapacağız. Bunun mesleklerin tabii ki isimleri olacak ama en temelde makinenin yapmayacağı her şey eşittir geleceğin meslektir. Bu da ne demek? Entegre düşünmek demek, doğru okuyabilmek demek, duygu demek, sanat demek, kültür demek bunlar. Ve bunu da için sanat işi yapmayacağız. Pazarlama işi yapmak için bir sanat anlamak zorunda olacağız. Pazarlama işi yapmak için derin psikoloji anlamak zorunda olacağız. Dolayısıyla hepimiz kendi mesleklerimizde bunların entegrasyonuna ulaşmak zorundayız. Aslında bir nevi her şeyi bilmemiz gerekiyor. Her şeyi şöyle söyleyeyim, tek yönlü olmamak gerekiyor. Her şeyi tabii ki hiç kimse bilmez ama tek yönlü olursak çok kolay kopyalanacağız. Ekonomiden mezun oldum, ekonomist oldum, bu bizim yani ben mezun oldum da işte çocuğumuz ekonomist oldu diyemeyecek kimse. Çünkü ekonomist olamayacaksın. Ekonomist olabilmen için bayağı örnek vereyim sana. Yapay zekadan bahsediyoruz ama son 10 yılın ekonomideki Nobel almış kişilerin isimlerine bak, hiçbirisi ekonomist değil. Çoğunluğu psikolog.
Evet. Çünkü psikolojinin ne kadar ekonomik kararları etkilediğini artık hepimiz biliyoruz, konuşuyoruz. Dolayısıyla entegre düşünmeden, psikolojiyi anlamadan ekonomiyi anlamak yok. Onun için geleceğin mesleği, makine ne yapamıyorsa mesleğin o. Bu yeni mesleklerde bizler hangi yetkinliklerimizi geliştirmeliyiz? İşte en büyük yetkinlik bence içgörü. En büyük yetkinlik bence dediğimiz o duygusal zeka tarafımız. Duygusal zekamızı geliştiremezsek yaşam şansı tanımayacak bize makine. Çünkü rasyonel işin, monolitik işin her şeyini senden daha etkin bir şekilde yapıyor. Ve şöyle bir özelliği var, yorulmuyor. Sen 8 saat çalışmak, 8 saatte uyumak zorundasın. Dolayısıyla seni her şartta yeniyor. Yani çünkü uyumak zorunda değil. Onun için neyi geliştirmek zorundasın? Yetkinlik olarak değil, duygusal zekanı geliştirmek zorundasın. Duygu okuyabiliyorsan, empatini geliştirebiliyorsan o zaman daha zor kopyalanabilir olursun. Onun için nedir o yetkinlik? Yetkinlik duygu okumak, anlayabilmek, derine inebilmek, içgörü okuyabilmek, insanları anlayabilmek vesaire anlamında buralardaki yetkinliklerini geliştirirsen o zaman ayakta kalacaksın. Geliştiremezsen ve işin şöyle muhabbetler edenler bayağı kötü duruma düşecekler. Biz mühendisi duygulardan anlamayız. Böyle muhabbetler hala dönüyor benim toplantılarda. Abi ben mühendisim, ben çok duygu okumayı bilmem. Bay bay. Yani okumayı bilmezsen mühendislik işini ona daha efektif yapacaklar sistem. Onun için mühendisin duygu okuyanı ayakta kalacak bu arada. O çünkü çok değerli olacak. Hem mühendis hem duygu okuyanı. Ama ben mühendisim, duygudan anlamam diyenlere demek zorunda kalacağız yani. Empati, yetkinlik, duygusal zeka. Algoritmalar gelecekte hayatımızı nasıl etkileyecek? Gelecek konuşmaya gerek yok. Şimdi bir de konuşalım biz. Algoritmalar şu an, mesela ben fütüristlerle ilgili en büyük problemlerimden bir tanesi, çok şey konuşuyorlar. Boston Dynamics, gelecek. Arkadaş ne geleceği? Sen zaten Boston Dynamics, yani robot dediğin şey böyle makine gibi gelmeyecek ki. Robot zaten senin cebinde. O bir yazılım zaten. Sadece soft olduğu için ve bir soyut bir kavram olduğu için onu gösteremediğimiz için makine gibi, o makinenin en beteri. Dolayısıyla gelecekte, algoritmalar gelecekte gelmeyecek. Algoritmalar şu anda hepimizin cebinde. Ve bu algoritmalar bize ne yapıyorlar aslında? Bizim hayatımızı çok ciddi şekilde yönlendiriyorlar. Ve nasıl yönlendiriyorlar? Bir tane zaafımızdan beslenerek yönlendiriyorlar. O zaafımız ne? Beynimiz en çok neyden hoşlanıyor? Kendisine benzerlerle bir arada olmaktan hoşlanıyor. Çünkü biz bütün dünyaya şöyle bir, bu da bir zaaf bu arada, bakışımız var. Ben normalim. Dünyaya bakışımız şöyle başlıyor. Ben normalim. Dolayısıyla bana benzeyen herkes normaldir. Onun için biz normaller ve anormaller, yani anormaller kim? Bize benzemeyen hiç kimse normal değildir diye bakıyoruz. Bunun da ismi var böyle, hipernormalleşme deniliyor buna. Şimdi hayata böyle baktığın zaman makine ne yapıyor? Bundan hoşlandığın için makine sana hoşlandığını göstermek için sana benzerleri senin önüne koymaya başlıyor. Ve böyle olan hayatını yavaş yavaş daraltıyor. Sen dünyayı göremez hale geliyorsun. Algoritma ne yapıyor? Önce senin hoşlandığın şeylere, hoşlandığın postlara, hoşlandığın insanlara, hoşlandığın ürünleri getirmeye başladıkça özgür olan dünya yavaş yavaş daralıyor ve bir tane odanın içine kapanıyorsun. O odanın içinde bir zaman sonra senden başka hiç kimse yok. Sadece kendi yankılarını duyuyorsun. Sadece benzerlerle bir hayat algın oluyor ve algoritmaların maalesef bu yankı odalarına daha çok daraltma durumunu bekliyoruz. Algoritma dünyası bizim gelecekte hayatımızı yankı odasına sokmayacak. Şu an zaten yankı odalarındayız. Bu da nasıl bir problem yaratacak hayatımızda? Sadece sana benzerlerle bir aradasın ve sadece sana benzerlerin içeriklerini görüyorsun. Bu bir kere çok sıkıcı. Aşırı derece empatiyi vuran bir şey. Az önce ne dedim? Empati gelişmesi gerekiyor. Duygusal zekanın gelişmesi gerekiyor. Algoritmanın tam tersinde duruyor. Sadece sana seni göstererek sen farklıyı görmüyorsun, sana benzemeyeni görmüyorsun, yeterince beslemiyorsun. Bir zaman sonra dünya o kadar dar ki, sadece kendinden ibaret. Bunu yapmaya devam edecekler. Biz de bu algoritmaları hacklemeye çalışacağız. Hacklemekten bahsetmiyorum, yani böyle illegal bir şeyden bahsetmiyorum. Algoritmalara karşı böyle bir saldırı yapalım anlamında demiyorum. Algoritma nasıl çalıştığını anlayacağız ve duygusal zekamızı kullanacağız. Bu ne demek? İlk kızdığımız şeyi atlayıp da linçlemeyeceğiz. Hemen saldırmayacağız. Her sosyal medyada yazılana inanmayacağız. Bekleyeceğiz, düşüneceğiz. Bunun arkasında başka bir motivasyon olabilir mi diyeceğiz. Bu aslında algoritmanın hacklendiği yerler. Bizim de yapmamız gereken şey şu. Onun için algoritma gelecek kelimesini hiç yan yana getirme. Algoritma şu anda başımızı zaten belaya yeterince sokmuş durumda. Gelecekte iş alım süreçleri nasıl olacak ve nasıl CV hazırlayacağız? Ben mesela daha dün bir tane şeydeydim. Maker Türkiye şirketindeydim bu arada. Acayip hoşuma gitti. Çünkü şu an anlattı arkadaş bana. Bir tane şirketin ismini vermeyeceğim. Maker Türkiye'yi söyleyebilirim. Çok gönüllü, güzel işler yapıyorlar çünkü. Şöyle bir şey anlattı. Bir tane şirket işe alımda böyle 90 kişiye indirmiş yüzlerce kişi başvurmuş. 90 kişiye indirmiş sayı. O 90 kişinin içinden 9 kişi seçmesi gerekiyormuş. Nasıl seçmiş biliyor musunuz? Hepsini çağırmış. Maker Türkiye'yi de çağırmış. Maker Türkiye onlara proje yaptırmış.
oradan şeyi görmüşler, yaratıcılıklarına. Proje dedim, bildiğiniz bir drone mu üretmişler hep beraber vesaire. Yani baksana işe alım şeyini, yani şey sormamışlar. Peki en büyük zayıflığınız nedir? En büyük zayıflığım çok ilgili ve detaycı olmamdı. Böyle cevaplar veriyoruz ya sürekli, hani kötü bir şey söyler gibi söyleyip iyi bir şey söyleme olayı öğretiliyor ya bize. Ona unutalım, ona bitiyor. Maker Türkiye geliyor ve diyor ki proje yapacağız sizin. Hadi bakalım kim en yaratıcı çözümü getiriyor. Ona elemişler. Bu benim çok hoşuma gitti bu arada. Çünkü işin içinde bu arada duygusal zeka var. İşin içinde analitik düşünmek de var. Çünkü şeye bakıyor yani, sadece neyi söylediğine değil, nasıl ürettiğine ve oradaki zekana. En iyi ürünü üretmek zorunda değilsin. En iyi uçan drone'u da üretmek zorunda değilsin ama ona düşünme şeklin, bakmak şeklin, o critical thinking dedikleri şeye bakıyorlar ve buna göre işe alıyorlar. Onun için o kadar geniş ki bu soru, çok çılgın şeyler olacak gibi geliyor bana. Şeye de gidecek gibi geliyor, en korkunçunu söyleyeyim. Big Data'nın kullanımının dibine kadar gideceğini düşünüyorum. Yani senin bütün o bıraktığın izlerden senin profillemen çıkartılabilecek ve sen o bıraktığın izlerden bir rapor vermiş olacaksın karşı tarafa. Bu benim çok distopik durum, çok hiç sevmediğim bir şey bu ama bu noktalara kadar gidebilir. Oralarda da yani sen zaten CV'ni bıraktığın izler üzerinden onların elinde vermiş olacaksın ve zaten en uygun kişiyi ona göre çekmiş olacaklar. Distopik, çünkü bana sorarsan bu kadar da kontrol altında olmak, herkesin o verilere ulaşması da benim çok da hoşuma gitmiyor. Gelecekte hangi iş ortamlarında çalışacağız? Ortam olmayacağını düşünüyorum. Tabii ki her şey böyle bir bulut dünyalarında, mesela bugün biz 140 kişilik bir ekibiz, şu anda hiç kimse burada yok. Neyi yok? Çünkü korona. Şimdi biz bu koronadan önce mesela hep şunu diyorduk, lan evden mi çalışmaya başladık, o kadar korkuyorduk ki. Ama birazcık daha beklemem, birazcık daha bir korona geldi, hop bak kimse ofiste yok. Ve şu an işler bayağı yürüyor. Hiçbir problem de yok. Bir tek ben varım şu anda ofiste ama ve işler dönüyor şu anda. Onun için ortam tabii ki tamamıyla böyle entegre sistemler, herkesin kendi dünyasından çalıştığı ama bir yerde bir katkıya da bulunduğu bulut sistemleri vesaire, ama ofis ortamları vesairelerin çok olacağını tahmin etmiyorum gerçekten. Bitiyor artık. Bitiyor. Yani gidiyor artık. Remote bir dünyada çok zor yani. Teknolojinin gelecekte mesleklerle arasında ilişki nasıl olacak? Her şey olacak. Yani teknoloji nasıl bir ilişki olacak? İlişki dahi olmayacak. Teknoloji eşittir meslek noktasına geleceği için bizim mesleklerin birçoğunun birçoğunun da neredeyse büyük bir çoğunluğunun teknolojiyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Yani şunu söyleyeyim, yani bugün yine distopik olacak, psikologlar bana kızmasınlar ama bütün kaynakları tarayan bir yazılım en az psikolog kadar doğru bir çözüm getirebilir. Yani şöyle söyleyeyim, bütün entegre kaynakları düşünün dünyada. Geldiğiniz psikologa derdinizi anlatıyorsunuz ama onu anlatacağınızda makineye anlatıyorsunuz. Makine ses şeylerinizden, kodlarınızdan ne kadar stresli olduğunuzu hesaplıyor vesaire. Gidiyor bunun bütün dünyadaki kaynaklarına bakıyor bu vakanın. En iyi kaynağının en iyi çözümünü getiriyor, önünüze koyuyor. Resmen makine psikolog rahatlıkla olabiliyor gibi de görünüyor. Onun için şeye baktığımızda yani teknolojiyle ilgisi olmayan mesleklerin tümünün teknolojik olacağını zaten hepimiz öngörüyoruz yani. Yani teknolojiyle bir ilişki olmayacak. Biz hepimizin mesleği zaten teknoloji olacak. Yani ister psikolog olalım, ister doktor olalım, ister araştırmacı olalım, ister duygu bilmem nesi olalım. Mutlaka işin içinde bir teknolojik platform olacak tabii ki. Son soru, gelecekte yeni dünya nasıl olacak? Ya, enteresan olarak herkes negatif bir şey söylüyor Gül. Ben hala pozitifim bu konuda. Ben mesela herkes neyden Pozitif etkilendi? şeylere ihtiyacımız var. Herkes Harari'den etkilendi dedi ya, böyle anlamsız insanlar ırkı geliyor. Bunlar sistem böyle de gösteriyor bu arada. Sistem negatif bir şey gösteriyor. Sistemin gözünden, çünkü bu algoritmaların gözünde ne sen ne ben ne bu odadaki hiç kimse insan değil. Yani bizim hepimizin tek bir görevi var, aslında tüketmek. Sistemin gözünde biz tüketiciyiz. O yüzden sistem beni bir baba, 2 tane kızın babası, eşi falan gibi görmüyor. Ya da FutureBright'ın kurucusu, bir hayali olan bir adam gibi görmüyor. Benim sistem bana şey gözüyle bakıyor. 0 ve 1'ler gözüyle. Ne kadar tüketiyorum, ne tüketiyorum, ne zaman tüketiyorum, nasıl tüketiyorum, kiminle tüketiyorum. Bak her kelimenin üzerine bir tüketiyorum noktası geliyor. Ama bu da zaten bir sürü yazarı, ki Harari'de onlardan bir tanesi, anlamsız insanlar kavramı yaratmaya götürdü ama ben orada değilim. Ben hala pozitif bakıyorum. Ben diyorum ki makine her şeyi yapacaksa, insan olmayacaksa, öyle diyorlar. O zaman bu ürünleri kim tüketecek? Kim tüketecek? Biz yokuz, yok olduk diyelim ırk Kimse olarak. tüketemeyecek. O zaman makineler ne üretecek? Dolayısıyla matematik çalışmıyor. Dolayısıyla her şeyi, bütün işlerimizi elimizden alacaksa biz o zaman para kazanamayacağız. Para kazanamıyorsa tüketemeyeceğiz. Peki makine ne yapacak o zaman? Ben de diyorum ki hayır, böyle olmayacak. İnsan var olmak zorunda.
ırk olarak tüketim sisteminin ve kapitalizmin yürüyebilmesi için insanın var olması gerekiyor. Peki ne olacak? Makinelere basic işleri, o rasyonel işleri, o tek yönlü işleri devredeceğiz. Biz üst seviyeye geçeceğiz. Yani Maslow piramidini anlatmak istemiyorum. Çok basit bir anlatım oluyor ama tam da o. Aslında en piramidin en üstüne çıkabilmen için basic need'ler dediğimiz dünyalardan uzaklaşman lazım. En ihtiyaçlar, biyolojik ihtiyaçlar. İşte makine zaten senin yerine çalışıyorsa ve senin yerine o basic need'leri çözüyorsa sen bir üste geçersin. Sanata gelirsin, kültür konuşursun, derinleşirsin, duygu konuşursun. Ben anlamsız insanlar ırkından öte anlamlı insanlar ırkı. Biz şu an anlamsızız. Yani gelecekte anlamsız olmayacağız. Ben tam tersi gelecekte asıl anlamlı hale geleceğimizi, içimizdeki o duyguları daha iyi kullanacağımızı düşünüyorum. Çünkü geri kalan her şeyi makineye devredeceksin. Atıyorum şöyle hayaller var. Herkesin bir robotu olacak. O robot onun için çalışacak. Peki o robot benim için çalışmaya başladığı zaman ben ne yapacağım? Kuvvetli ihtimal vaktimi daha derin şeyler harcayacağım. Daha derin farklı dünyalar. Hatta neyse çok delice olacak ama hadi söyleyeyim. Bence en değerli şey insan olacak. Çünkü biz eğer uzay bilimiyle beraber uzaya yayılmaya başlayınca biz toplamda 8 milyar insanız. 8 milyar insanın her birine bir tane şey koysan, planete koysan 8 milyar planetin çok üstünde şey var. Dolayısıyla insan yetmiyor şu anda. Oysa koloni olarak kurman gerekiyor. Bu da gösteriyor ki insan çok değerli hale gelecek. Şimdi insanlar birbirleri savaşlarıyla öldürüyorlar ya, dünyanın en saçma şey insana ihtiyacın olacak. Çünkü uzay o kadar büyük ve sonsuz ve sınırsız ki koloni kurmaya kalksan yetmiyorsun. İnsanlık olarak yetmiyorsun. Onun için insanlık ve insan değersiz bir ırka dönmeyecek. Tam tersi makineye devredecek değersiz işleri daha değerli işlere girecek. Pozitif bitirelim bari ya. Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir verimli bir sohbet oldu izleyicilerimiz için, bizim gibi öğrenciler için. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Sağ olun geldiğiniz için arkadaşlar. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şimdi merakla beklediğiniz ikinci konseptimiz olan Face Talk bölümüne geçiyoruz. 3, 2, 1. Hakan nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Ben deyim. Heyecanlı mısın? Biz de heyecanlıyız. Başlıyorum. Tatlı mı tuzlu mu? Tatlı, çok ortada. Tatlı, güzel. Kahve mi çay mı? Ne kahve ne çay. Buradan kimse örnek almasın. Ne kahve ne çay içiyorum. Bunun yerine günde 1,5 litre kola içiyorum. Bunu yapmayın sakın. Kahve ve çayın antitoksidan şeyleri var. Onu kullanın. Ben alışamadım. Bu arada balkonunuzu çok beğendik. Umarız düşmeyiz buralarda. Bayağı aşağıda. Umarım. Vazgeçilmez yemeğin ne? Ay dolma diyeceğim. Biraz çok basite kaçacak ama dolma. Türk yemekleri çok seviyorum. Türk onu yemekleri, söyleyeyim. evet, çok seviyorum güzel. Yemekler olayım. Çünkü ben bu arada bilmez belki seyirciler. Ben Yugoslavya'da doğdum. 18 yaşına kadar oradaydım. Üniversite için geldim Türkiye'ye. Onun için biz burada Türk yemeklerinin hastasıyız. Şimdi biraz değişik bir soru olacak ama bir zombi istilasına uğrasan ne yaparsın? Çok zombi filmi izledim. Kuvvetli ihtimal böyle yerin altına sığınak yaparım. En büyük hayalim bir dönem bir sığınakta yaşamak. Böyle bir sığınak fantazim var benim. Böyle bir güvenli hissediyorum toprak altına yaşama noktasında. Onun için zombi saldırısı olmasın ama olursa kesin bir sığınağa yerleşirim. Ya da en iyisi ya da olmuyorsa da zombi olurum. Ne yapayım? Umutsuzluğa kapıldığında yaptığın ilk şey. Bu tarz vakalar yaşamış insanları okumak. Ama çok umutsuzluğa kapıldığımı söyleyemem. Bir hayvan olarak dünyaya gelsen bu ne olurdu? Sadakat ve vefaya çok inandığım için köpek olurdum herhalde. Seni 3 kelimeyle tanımlayacak olsak bunlar neler olurdu? Vefa olurdu, duygu olurdu, çalışkanlık olurdu. Okul zamanlarını özlüyor musun? Ya okul zamandaki okulu özlüyorum. Okul zamandaki hallerimi özlemiyorum. Çünkü çok derslere önem verdim. Aşırı derecede çalıştım. Hep ortalama peşinde koştum ve bugünkü zamana baktığımda ne kadar yanlış yaptığımı da görüyorum. Bu arada öğrencilere ders çalışmayın demiyorum ama farklı şeylere vakit ayırmak zorundasınız. Kamu spotu, ders çalışalım. Çünkü şöyle bir şey var. Bilginin raf ömrünü kısa tutmazsanız hayatta kalamayacaksınız. Çünkü her şey çok hızlı değişiyor. Onun için sadece kitaplara odaklanmak ve sadece ders çalışmak yetmiyor. Farklı kaynaklarda beslenmek zorundasınız. Ben her gün Türkiye'nin en iyi kütüphanelerinden bir tanesine gidip kendi kitabımı oraya götürüp ders çalıştım. Bir tane raftan bir tane kitap çekmedim. Allah cezamı versin benim. Yani okulda en çok özlediğin şey kütüphane diyebilir miyiz? Kütüphaneyi özlüyorum ama kütüphaneyi kullanır halimi özlüyorum. Böyle geri zekalıca kütüphaneye gidip kendi kitaplarımı okumak noktasını özlemiyorum. En sevdiğin spor? Basketbol. Hobilerin neler? Hobilerim neler? Bayağı böyle biriktirdiğim bazı küçük şeyler var. Koleksiyon. Arabalar var, koleksiyonlar var vesaire. Seni sen yapan ne? Beni benle yapan ne? Çok şey var. Yani zamanında çok küçükken sanatla ilgilendim. Dergi çıkarttım.
Şimdi kitap yazmaya başlıyorum. Yani şey diyebilirim, yazarlık, yazmak, duygularını kağıda dökmek. Bu ben yapan şey. Küçükken bir hayalin var mıydı? Varsa neydi? Küçükken hayallerimden bir tanesi böyle bir çok satan bir kitap yazmaktı. Şu anda yeni başlayacağım o kitabı yazmaya. Umarım o hayalim gelir. O zaman heyecanla bekliyoruz kitabı. Evet, başlıyorum. Eylül'e kadar bitirmem lazım. Son olarak bugünün hedefleri nelerdir? Hayalinde hedef sorarsan bana hizmet sektöründe ki o sektörde faaliyet gösteriyoruz. Global bir marka çıkartabilmek. Çok teşekkür ederiz. Çok eğlendik. Çok Güzel teşekkür bir gezi oldu. Sağ olun. Kanalına lütfen abone olun. Yani ona buraya bir şeyler koyacaklar. Ona tıklayın. Görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, fikirlerinizi yorum bırakmayı Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. bir sonraki videoda görüşmek üzere.